Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, e teie poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tō tātou fāraʻa mai i roto i teie poʻipoʻi ʻāpī, e nā roto ia i tōna aroha, e ʻua hōroʻa mai ʻōna i te taime nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. E nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa. Nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei. Nā reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Mā te ʻore e haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī nei. I roto pū ia tātou, tō tātou ʻorometua, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa. E, ʻia ora na, māuruuru, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa. Nā reira atoʻa tō tātou nau feiā haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, Tioti, e tae noa atu i te mau rauti ʻāpī o tē haʻa nei i roto pū i tā tātou pū i teie taime nei. Nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻahoʻi tātou i te paraparauraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova. Tē hinaʻaro nei māua te ʻorometua, te tāvini, i te haʻamāuruuru ia ʻoe i teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai ia māua. ʻIa nehenehe teie haʻapiʻiraʻa nā ʻoe, te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e arataʻihia mātou i te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ʻo ʻoe aʻe te paraparau mai, mai roto atu ia māua. I teie taime nei, tauturu ʻoe i te feiā e faʻaroʻo mai nei i te mau parau atoʻa o tē faʻahitihia, e ʻia haʻamaitaʻi mai ia rātou tātaʻitahi. E ʻia nehenehe tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia paraparau atoʻa i roto i tō rātou ʻāʻau. Nō reira, e tō mātou Atua, teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai, faʻaʻore tā mātou hara nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa nō te hepetoma, tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa hitu, nā pū e hitu, e te ʻīrava tāmau nō te haʻapiʻiraʻa hitu nō te hepetoma nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 10 i te ʻīrava 7, Apocalypse chapitre 10, verset 7. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava nei, ʻia tae rā i te tau faʻaʻotoraʻa a te toʻohitu o te merahi ra, ʻia faʻaʻoto ʻoia i tāna ra pū, ʻia tupu faʻaoti roa te parau ʻaro a te Atua i tāna i faʻaʻite mai i tāna mau tāvini i te mau perofeta. Inanahi nei, ʻorometua, i faʻahiti, i tuatāpapa na tātou i te parau nō te mau pure a te feiā moʻa o tē faʻahitihia i te ʻohipa, i te ʻApotarupo, i te pene 8, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 5, Apocalypse chapitre 8, verset 1 à 5. E nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai, ʻorometua, ia tātou i te parau nō te pure a te feiā moʻa, i mua iho ā rā te hāmani-ʻino-raʻa o tā rātou e faʻaruru nei, i faʻaruru na, ʻere, i te taime rātou a mau pāpū ai i roto i tō rātou Atua, e ʻaita e ʻāueue. ʻOrometua, te tahi manaʻo nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou inanahi nei, nō niʻa iho te mau pure a te feiā moʻa. E māuruuru maitaʻi, Mau parau tā tātou i hiʻo mai inanahi ra, ʻua pāpū maitaʻi tātou. E tāpaʻi reo o te piʻi i raro i te fata, tā tātou i paraparau inanahi ra. E reo nō vai, reo nō terā feiā tei hāmani-noa-hia i roto i te mau tau i mahemo, e te piʻi ra paʻi i te Atua. Tā tātou i faʻaroʻo inanahi ra, ʻua paraparau tātou i te reira, mai te aha te maoro. E i roto i te mau pāhonoraʻa, tā tātou i ʻite atoʻa mai, mai te pene 8 o te puta ʻApotarupo, ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 5, i ʻō nei, te pāhonoraʻa, tā te Atua ia i faʻaʻite mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, ʻoia hoʻi, terā fata. E te rāʻau noʻanoʻa i niʻa i te fata, pauroa, hōhoʻa nō te pure, mai te au faʻanahoraʻa i te faufaʻa tahito i roto i te tetene o ʻĪteraʻera. Tē vai ra terā fata rāʻau noʻanoʻa i mua i te fata i roto i te vāhi moʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te pure a te feiā moʻa. E i ʻō nei, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, i ʻō, ʻua oti, ʻua faʻaea te tāmauraʻa o te pure, e mai terā piʻi a terā feiā mai te aha te maoro. Haʻapāpū mai ra rā te Atua ia tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nō inanahi ra, e faʻaoti iho ā te Atua mai te piʻiraʻa e aha te maoro. Nō reira, tā tātou i hiʻo mai inanahi ra, ʻoia hoʻi, e faʻaea pauroa terā mau mea, e faʻahoʻi mai iho ā te Atua i tāna parau nō te faʻautuʻa i te feiā i hāmani noa, te taparahi i te mau taʻata. Nō reira, ʻua hōroʻahia mai ana tātou, i roto i te faʻahoperaʻa o terā mau ʻohipa i tupu, e mea nā roto mai te hōhoʻa o nā pū e hitu tā tātou i haʻamata mai. Terā ia. Nō reira, e aha tā tātou e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou i te poʻipoʻi tā tātou i parau inanahi ra, ʻoia hoʻi, te parau paʻi nō nā pū e oti, e faʻaoti, terā e parau ē, malheur, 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 ʻati, ʻati tō taʻata o te fenua nei. Nō te aha terā ʻati, nō te mea, ʻua tae te hora, e faʻautuʻa iho ā te Atua i te mau taʻata tei ʻaro na, tei tāmata i te haʻamou i te mau taʻata nōna ra. Nā roto ia i terā parau ē, ʻere, ʻati, ʻati tō rātou, terā ē. Nō reira, e aha ia tō roto i te parau i parauhia, tā tātou i faʻaroʻo te pū. Mai teie. Inanahi ra, faʻahiti riʻi tātou i te parau, ʻoia hoʻi, nā pū mātāmua e piti, ʻere, ʻoia hoʻi, te haʻapāpū ra i te haʻavāraʻa i niʻa i te mau nūnaʻa, ʻere, tei faʻatātauro ia Ietu Metia, e ʻo tei hāmani ʻino i terā ʻĒtārētia a Ietu i tōna haʻamataraʻa. Tenetere hōʻē, ʻere, tae roa mai tātou, terā tenetere toru. E te toru o te pū, e te maha, nā reira tātou, terā e te toru o te pū te fā, ʻoia hoʻi, faʻaʻite ra i te haʻavāraʻa o te raʻi i te mau feiā taiva o te ʻĒtārētia Teretetiano i roto i terā tau pōiri. ʻOia hoʻi, e aha ia te reira tau, terā te toru e te maha, te tau ia Peretamo, te tau o Tuatira. Terā nā tau e piti, e tau terā, te taivaraʻa te ʻĒtārētia Teretetiano, ʻere ānei? I roto i parauhia i terā, te tau pōiri. Mea ātea terā tau, hau te 12 tenetere, te tau, ʻere, terā ē. E te pae, e te ono o te nā pū tā tātou i faʻaroʻo, faʻaʻite ra ia i te aha, te mau ʻaroraʻa, ʻoia ia, i roto i te aha, i te mau haʻapaʻoraʻa o te ao, i roto i te aha, i te mau tauriʻi hopeʻa, ʻere, mea haʻamata mai, mai te tau Reformatio, e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Te reira ē, nō reira, teie mau tau, haere nei tātou i te hopeʻa, e aha tā te reira haʻapāpū mai nei tātou, maoti rā te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, tē haere noa atu ra te ʻohiparaʻa a te temoni, tōna pūai-roa-raʻa. ʻEre ānei, e tae roa atu i te ʻaroraʻa hopeʻa o Aramateto. Tā tātou hoʻi e ʻite, roto i te mau mahana i mua nei, tōna parau. Terā ē, nō reira, ʻia pāpū maitaʻi tātou, teie te mea, tātou teie ao e ora nei. Te ao naneraʻa. ʻĀnoʻiraʻa te mau nūnaʻa poritita e te mau ʻohipa nō te haʻapaʻoraʻa Teretetiano. Rahi roa atu ai te naneraʻa roto i te ao. E terā rā, haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te aha, nō te mea, Roto i teie naneraʻa, tē vai nei hōʻē pupu taʻata nō te Atua, e rave ʻōna i tāna ʻohipa, tae roa atu i te hopeʻa, terā e feiā i tāpaʻohia. E ʻo vai mā terā e feiā i tāpaʻohia? Hinaʻaro atoʻa mai ra te Atua ia ʻoutou. Hinaʻaro ʻōna e tāpaʻo ia ʻoutou, ʻia ʻāmui tātou i roto i terā pupu taʻata, nō te rave i te ʻohipa faʻaotiraʻa a te Atua, haere mai ai tāna tamaiti. ʻĀmene. Terā ia. Feiā ʻo tei tāmāhia tō rātou ʻahu i te Metia, ā? I te Metia. Terā. Māuruuru ʻorometua nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nō niʻa iho i te pure o te mau feiā moʻa. E te poʻipoʻi, e haere mai tātou e hiʻo i te auraʻa o te mau pū. I roto i tā tātou pene parau te puta Nūmera, i te pene 10, mai te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 10, alors, le livre des Nombres, chapitre 10, verset 8 à 10. Tē nā ʻō ra teie manaʻo ʻorometua i tāna tātarapāpūraʻa i te mau ārairaʻa tā te Atua e rave nei nō tōna nūnaʻa, tē faʻaʻohipa nei te ʻApotarupo i te taipe nō te mau pū o te Faufaʻa Tahito. I roto i te Nūmera pene 10, mai te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo nā tamariʻi a ʻĀrona tahuʻa tē faʻaʻoto i taua nā pū ra, e haʻapaʻoraʻa mau ia i te reira nā ʻoutou. I tō ʻoutou mau uʻi atoʻa ra, ʻīrava 9, e ʻia haere ʻoutou i te tamaʻi i te ʻenemi, i hāmani ʻino mai ia ʻoutou i tō ʻoutou ra fenua, e faʻaʻoto ʻoutou i te ʻoto faʻaineine i taua nā pū ra, e manaʻohia mai ʻoutou i te aro o tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova, e faʻaorahia ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻenemi, ʻīrava 10. E te mau mahana ʻoaʻoaraʻa nō ʻoutou ra, i te mau mahana ʻamuraʻa māʻa ra, e tō ʻoutou marama ʻāpī ra, e faʻaʻoto ā ʻoutou i te pū, ʻia hōpoi ʻoutou i tā ʻoutou mau tūtia tauahi, e tā ʻoutou mau tūtia nō te maitaʻi ra, e riro hoʻi te reira ei manaʻoraʻa ia ʻoutou i te aro o tō ʻoutou Atua ra, e ʻo vau tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova. Terā te tahi tātararaʻa ʻorometua, ʻaore rā, māramarama ai tātou te rauraʻa o te auraʻa o te mau pū o tei faʻaʻohipahia i tahito ra, ʻere, e ʻārua tāua e hoʻi mai ē i niʻa iho i te taiʻoraʻa o te ʻīrava 6, ʻīrava 6, e te ʻīrava 7 o te puta ʻApotarupo i te pene 8, ā? ʻOrometua, te tahi manaʻo tō. E, terā tā ʻoe e faʻahiti atu ra taʻu taeaʻe, terā hoʻi e tā tātou i haere mai inanahi ra, monirē, ā? E, ʻoia hoʻi, te auraʻa o te pū. Dimanche. ʻAita, dimanche rā paʻi ia, pure. Tā tāua e te pure, tā tāua. Te poʻipoʻi e hiʻo mai tāua te auraʻa o te mau pū. E, terā. Ā? Ia. E, mōti. Monirē, monirē. Tāua i haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi. Ara. Tā tātou e paraparau ra i ʻō nei, ʻoia hoʻi, te parau, i terā parau, ʻoia hoʻi, te tiʻaraʻa mai te Atua. Intervention. Roto paʻi ia terā mau ʻati rahi fārereihia. Teie nei, tē tomo mai nei te Atua i roto paʻi ia i te mau ʻohipa o tei tupu e o tei ravehia i niʻa iho i tōna pupu taʻata. ʻEre? Nō reira, tā tātou tuatāpaparaʻa, e parauhia ra nei, faʻaʻohipa ia terā i te aha, te mau hōhoʻa o te pū, tā ʻoe e faʻahiti iho ra. ʻEre, i roto i te faʻahōhoʻahia, i roto i te ʻApotarupo. E, te hōhoʻa o te mau pū i roto i te ʻApotarupo. E i ʻō nei, ʻua pāpū maitaʻi tātou, te mau pū o te tahi teie tuhaʻa faufaʻa roa i roto i te oraraʻa tātaʻitahi o ʻĪteraʻera i tahito ra. Tā tātou hoʻi ia i paraparau atoʻa inanahi ra, ʻere? Tae i roto i te Nūmera tā ʻoe e taiʻo mai ra. E te taʻiraʻa pū, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te mau taʻata o te Atua i te aha? Te haʻamoriraʻa i roto i te hiero. E peu hoʻi terā nō i tahito ra i ʻoto ra pū e haʻamoriraʻa. mea faʻaʻoto i te pū, e rave tātou hōʻē hiʻoraʻa i teie mahana. Tē rave-atoʻa-hia nei te reira peu i teie mahana, i roto i te tahi mau fare pureraʻa, haere mai haʻamata ana te haʻamoriraʻa, e pateraʻa ʻoe. E aha ia te pateraʻa ʻoe, hoa here mā? ʻOia faʻaʻite ra, ē, haere mai, ʻua haʻamata tā tātou pureraʻa. ʻEre? I tahito ra, te pū ʻoto, e faufaʻa rahi terā, ʻere? Faʻahaʻamanaʻoraʻa i terā, haere mai, ʻua tae i te hora. Terā ʻotoraʻa pū, hōʻē atoʻa ia tā tātou i paraparau inanahi ra, ʻoia hoʻi, faʻaʻite ra te Atua, ʻua tae i te hora. Haere mai ʻoutou iāʻu atoʻa. E te feiā i haʻarahi, e tei teimaha i te hopoiʻa. Terā te reo o te Pīpīria, ʻere? Haere mai, nō te aha, e rave ra te Atua i te tahi faʻanahoraʻa, faʻaotiraʻa ʻohipa. ʻEre, teie tā tātou i hiʻo mai inanahi ra. Nō reira, tā rātou pū, tā tātou i faʻahaʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te aha, te haʻamoriraʻa a Iehova. Nō reira, te pū e ʻoto, mea rahi tōna hōhoʻa. ʻAroraʻa, ʻere, ʻaore rā, ʻaore rā, ʻoʻotiraʻa, ʻere, ʻoʻotiraʻa, ʻua tupu, ʻua hotu, ʻoʻotiraʻa. E ʻaore rā, tē parauhia nei ʻoia hoʻi, te mau ʻōroʻa. Nō reira, i roto i te mau pū tē vai ra haʻamoriraʻa, e ʻaroraʻa nei, e ʻaore rā, ʻoʻotiraʻa, e ʻaore rā, mau ʻōroʻa taʻa ʻē. E? Terā ia tā tātou i hiʻo mai, nō reira, te ʻotoraʻa pū, haere faʻahou tātou i mua i teie vāhi, ʻere? Nā ʻō ra, terā ia, hōroʻahia te tahi pū, haere atu terā, terā rima, e terā rima. Terā ia nā pū e hitu. ʻEre? Terā te auraʻa, te mau tau. Mai te taime i faʻaʻotohia ai te pū, haere mai ia i roto i te mau tau. Hōʻē ā parau i teie, mai tā tātou hoʻi i ʻite, nā tāpaʻo tāʻati e hitu, nā ʻĒtārētia e hitu. Hōʻē atoʻa terā. Faʻaʻoto ra te Atua i te pū i roto i nā tau e hitu o te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia Teretetiāno, mai tōna haʻamataraʻa i te tau o te ʻāpōsetolo, haere roa i te hopeʻa. Teie ia tā tātou i faʻaroʻo mai, tā tātou ia i paraparau, e? I roto i tā tātou tumu parau haʻapiʻiraʻa. Nō reira, i ʻō nei, faʻahaʻamanaʻo atoʻa terā, te pū ʻoto, ʻere, mai te tahi piʻiraʻa, ʻia ineine, ʻo vai mā, terā feiā tei tāpaʻohia nō te mahana rahi o te Fatu. E aha ia terā mahana? Terā hoʻi ia mahana tā Ietu i faʻahiti ē, ʻia tae na i te ʻoto pū hopeʻa, e ʻitea mai ai ʻoe, e ʻitea mai ai te Tamaiti a te taʻata, tei hea roa, haere mai rā, nā niʻa i te mau ata. Mā te ʻāpeʻehia mai e tāna ra mau merahi nō te aha, nō te ʻāfaʻi mai te utuʻa maitaʻi nō te ora o te feiā i ora, e ʻo tei ʻati, ʻo tei faʻatiʻahia mai i terā mahana, e te feiā e toe e ora ra i terā mahana, haerehia mai ʻāfaʻi. Terā ia pū, parauhia te reira, te pū o te upoʻotiʻaraʻa. Te hopeʻa ia o te Teretetiāno, ā? Teie ia tā tātou i hiʻo mai i roto i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa tāpati. E muri mai terā, muri mai terā, i haere mai te Fatu. E aha ia te piʻiraʻa? Terā hoʻi i roto i te ʻApotarupo pene 8 ʻīrava 13, tē nā hea ra? Malheur, malheur. E ʻati, e ʻati, e ʻati tō te mau taʻata e parahi i te fenua nei. Tē nā reira ra, ʻere? Nō te aha? Nō te aha paʻi terā ʻati? E ui, nō te ʻohipa tā te Atua e rave i terā taime, i niʻa i terā feiā. Mai tā tātou i faʻaroʻo i terā reo piʻi ē, āfea ʻoe tāhoʻo mai ai, tō mātou ʻati i niʻa i te feiā o teie ao. Teie ia hōhoʻa tā tātou e ʻite nei i roto i teie tumu parau tā tātou i hiʻo mai, ʻere? ʻOia hoʻi, te mau ʻohipa atoʻa tei ravehia i niʻa iho i te mau taʻata o te Atua, e tae mai terā hora, e rave iho ā te Atua mai tāna i parau mai ē, faʻataime, mā taime iti. Ia, ʻorometua, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te faufaʻa o te pū, te faʻahiti roa e ʻaru, e ara te faufaʻa o te ʻoto o te pū, ʻoia hoʻi, nō te ʻāmui mai ia i te mau taʻata o te faʻahitihia te Nūmera i te pene 10, mai te ʻīrava 2 e tae atu te ʻīrava 4. Te piti, nō te faʻaararaʻa ia i te nūnaʻa e tupu te tamaʻi. Terā ia i roto i te ʻīrava 9 o teie noa puta Nūmera, Nombres chapitre 10, verset 9. Te toru, ʻoia hoʻi, nō te ʻāmuiraʻa ia i te nūnaʻa, nō niʻa iho i te mau ʻōroʻa, nō te mau tūtuia, e rave rahi ʻo tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 10. E muri mai i te reira, ʻorometua, tē faʻahiti ra ʻo Ioera. E Ioera i te pene 2, i te ʻīrava 1. ʻEre? E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie ʻīrava nei, Joël chapitre 2, verset 1. Tē nā ʻō ra, e faʻaʻoto ʻoutou i te pū i Tiona, faʻaʻoto e faʻaʻite tau mouʻa moʻa nei, ʻia rurutaina te taʻata atoʻa o te fenua nei, tē haere mai ra hoʻi te mahana o Iehova, e fātata mai ra. Terā te tahi tātararaʻa e haʻamāramarama ai ia tātou, te auraʻa nō te rauraʻa o te mau faʻaʻohiparaʻa o te pū ʻo tē faʻaʻotohia nei. Teie nei, ʻo vai mā terā mau feiā ʻo tē faʻaʻoto i te pū, ʻorometua? E ʻere mau huru taʻata atoʻa? E ʻere, e ʻere te mau huru taʻata atoʻa. ʻEre, ʻo vai mā, e parau na tātou. ʻA tahi, te haʻamata roa ra, e mau merahi. E parau na, e mau merahi. I roto i te Faufaʻa Tahito, ʻo vai mā tē faʻaʻoto i te pū, ʻorometua? I roto i te Faufaʻa Tahito, ʻoia hoʻi, te mau tiʻa. Mau tahuʻa. E, mau tahuʻa rarahi, i roto i te tetene, ʻo rātou terā e faʻaauhia ra. Faʻaauhia rātou i te tahito, mau tahuʻa haʻapaʻo i te oraraʻa pae vārua. ʻEre? E nō reira, faʻahōhoʻa-atoʻa-hia rātou i te mau merahi. Mau merahi, parauhia rātou e veʻa tonohia. Tei ia rātou ia te Faufaʻa Tahito i hōroʻahia ai te mau rāveʻa tā te Atua, nō te faʻaara i te mau taʻata i te Faufaʻa Tahito nā mua. Haere roa mai ē, e tae roa mai tō tātou tau. ʻEre? Nō reira, e tuhaʻa mātāmua terā tā tātou e faʻaroʻo ra. Teie rā, i roto i tā tuhaʻa mātāmua, e maha parau tāpeʻa mai. Haʻamoriraʻa. E aha te auraʻa? Te piʻiraʻa ia te mau tahuʻa i tahito ra, haʻamori ia Iehova. Terā te fifi. Tei niʻa iho te ʻaroraʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa. Nō te mea, tē vai ra hoʻi terā haʻamoriraʻa tā te tiaporo. Tē arataʻi atu ra ʻōna i tō te ao i te Faufaʻa Tahito i roto i te haʻamoriraʻa nāna. Tē piʻi ra te Atua nā roto i tōna mau tāvini i te haʻamoriraʻa parau mau. E ʻaroraʻa terā i roto i te ʻenemi e te Atua. Te piti, te ʻotopū, e ʻaroraʻa, tā tamaʻiraʻa ia, nō reira, mea pinepine tātou e ʻite i roto i te Faufaʻa Tahito, te tamaʻi rotopū ia vai? Te mau nūnaʻa ʻētene, e ʻo ʻĪteraʻera. Mea pinepine atoʻa tātou e faʻaroʻo i te tahi mau taime, ʻua pau ʻĪteraʻera. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita rātou i peʻe maitaʻi i tā te Atua. E pau rātou. E te toru, ʻoia hoʻi, te ʻōtiraʻa. E aha te hopeʻaraʻa o tā rātou ʻaroraʻa, e aha te hopeʻaraʻa? Mai te mea, nō te maitaʻi o te Atua, nō te ʻohipa a te Atua, e upoʻotiʻaraʻa tō roto. E mai te mea rā, e ʻere tā, ʻaita tā te Atua faʻanahoraʻa i roto, ʻoia hoʻi terā e parauhia ra, ʻoia hoʻi, e aha ia te ʻōtihia mai, e piti ia. Soit te ora, ʻaore rā, te pohe. E te pae hopeʻa roa, te ʻōroʻa, tā e parau na he ʻōroʻa, mahana ʻoaʻoa ra. Faʻahopeʻa ra. Terā ia te auraʻa, te taime ia faʻatiʻa ai te Atua i tōna pupu taʻata, faʻahoʻi ia rātou i Ierutarema, i tahito ra. Nō reira, te hōhoʻa o te Faufaʻa Tahito, teie ia hōhoʻa e hōroʻa-atoʻa-hia mai nei nō tātou i teie mahana. ʻEre? Hou Ietu e hoʻi mai. Hou Ietu. Tē haere mai Ietu, te mahana ʻōroʻa terā, ʻōroʻa aha, ʻōroʻa upoʻotiʻaraʻa. ʻEre, ʻua faʻaroʻohia te ʻotopū mai te tenetere mātāmua, tae roa i te hopeʻa. Amen. Nō te Faufaʻa ʻĀpī ia. Terā ia. ʻEre? Nō reira, ʻo vai mā ia te faʻaotopū i teie mahana? Teie nei, ʻorometua, tē faʻahiti nei tā tāua ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, te puta ʻApotarupo i te pene 8, Apocalypse chapitre 8, versets 6 et 7. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 6, ʻua faʻaineine ihora nā merahi toʻohitu i mau i nā pū e hitu ra e faʻaʻoto. E ʻua faʻaʻoto maira te hōʻē merahi i tāna, e ʻo tē ʻua paʻari maira i muri iho, e te auahi i ʻānoʻihia i te toto, e tīria maira i raro i niʻa iho i te fenua nei, pau ihora hoʻi te toro o te tuhaʻa o te mau rāʻau i te ʻama, E pau ihora te mau ʻaihere riʻi ota atoʻa i te ʻama. Teie nei, te uiraʻa ʻorometua i roto i te ʻīrava 7. Tē faʻahitihia ra te pape paʻari, e te auahi. E aha paʻi te ʻatiraʻa e vai ra i roto i nā mea e piti, ā? Nō te mea faʻaʻohipahia te pape paʻari, e te auahi, nō te aha? Ā, māuruuru maitaʻi. Ara, ʻia haʻapaʻo maitaʻi mai tātou i hope i te parau, ā? ʻIa moʻe tātou, tei roto tātou i te mea i te parau nō te pū o te faufaʻa ʻāpī. ʻEre? ʻUa ravehia mai te hōhoʻa o te faufaʻa tahito, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, teie nei tei roto tātou i nā pū e hitu o te faufaʻa ʻāpī. E ʻia hiʻo maitaʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou i ʻite nei, nā pū e hitu, e aha ia te auraʻa? Te parau ia, tā te Atua i hōroʻa mai, haʻamata roa ra, ia vai? Te mau ʻāpōsetolo. ʻEre? ʻUa hōroʻahia ia rātou terā poro, terā paʻi parau, ʻere? Tē nā ʻō ra ē, e te reira, nā pū mātāmua e piti. ʻEre ānei? Tē nā ʻō ra ē, ʻo nā tuhaʻa mātāmua e piti nō te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia, mai te tau o te mau ʻāpōsetolo, ʻere? Haere roa mai tātou i te tau nō vai? Nō Temurina e ʻo Peretamo. Période, terā période, te tau. ʻEre? Teie nei, faʻahiti ra ʻoe i te parau, pape aha? Pape paʻari. Pape paʻari, e aha atu ai? E te auahi. E te auahi. E piti au a parau i roto i te parau. Parau nā he pape paʻari. E aha terā parau pape? I roto i te Pīpīria e parau nā he pape, ʻere, ʻeiaha e tahora, mea e hoa, ʻere, ʻānāvai, e pape paʻari. E aha tōna auraʻa? Parau nā he te pape, pape mea pāpū maitaʻi, faʻaauhia te aha, te pape i te aha? Te ora. Te parau nā te Atua. Pape ora. Parau ora. ʻEre, terā ia parau. E aha rā i parau he pape paʻari? Paʻari. Terā te auraʻa, hōʻē paʻari, e ʻite e au ia aha? Te haere ia inu. Ia. Tē nehenehe e inu. E, terā te auraʻa, ʻua huru e, ʻua ravehia te parau nā te Atua i roto i terā nā tenetere mātāmua e toru, hunahia. Mea nā, i roto i te mea te tau, te piti, e te toru, ā. Terā e te auraʻa, parau paʻi tātou i te reira, te tau ia, nō vai? Nō Peretamo. ʻA mai tō te reira. Te tau te reira, vaiihohia te parau. E? Riro atu ra terā parau, te parau ora, e aha? E parau toʻetoʻe. Parau i te e au ia faʻaroʻo. ʻUa ʻita te ʻāʻau te taʻata. ʻUa faʻaruʻe i te parau nā te Atua. Peʻe atu ra i tāvai. Tā te ʻenemi, tā te tiaporo. E te veʻaveʻa. ʻOrometua, terā manaʻo tō ʻoe, e au e haere ra tō manaʻo i roto i te faufaʻa tahito, ʻoia hoʻi te tau o Farao. ʻEre? E, te piʻiraʻa paʻi Mōte rāua ʻĀrona. Ia Farao tae noa atu te nūnaʻa ʻAifiti. ʻEre? ʻIa auraro paʻi te Atua. I roto i te Exodo i te pene 9, te ʻīrava 25, e te ʻīrava 26. E muri mai i te reira niʻiniʻihia mai nei, ʻere? Te pape paʻari, ʻere? E i niʻa iho ia rātou, e i niʻa iho atoʻa te mau mea ora e vai nei. ʻEre? Teie rā, i roto i te ʻīrava 26 teie pene 9, tē faʻahiti ra te ʻīrava ē, teie nā e tuhaʻa, ʻo tē pārahihia e ʻĪteraʻera, e ʻaita roa ā teie faʻautuʻaraʻa i tae mai i niʻa iho ia rātou. Teie nei, ʻia au i terā manaʻo tō ʻoe, ʻorometua. E, ara, teie nei. Nō te aha terā hōhoʻa? E hōhoʻa terā, mau mai te, e tā tātou e hutihia mai ra i roto i te faufaʻa ʻāpī. Nō te aha? Nō te ʻetaʻeta te nūnaʻa ʻAifiti. ʻAita rātou e hinaʻaro e faʻaroʻo i tā te Atua i parau. Mōte, haere ʻoe e tātara i tō nūnaʻa e faʻahoʻi i tōna fenua, ʻere? E aha rātou e mea tupu? ʻEtaʻeta te taʻata ʻAifiti. Terā ʻua tae roa ʻo Farao i te parau e aha? ʻO vai Iehova e tuʻu ai ia ʻĪteraʻera? ʻEre? ʻUa haʻapaʻari rātou ia rātou. Nō tō rātou ʻore hinaʻaro e faʻaroʻo. Terā e hōhoʻa paʻari. Nō reira hinaʻaro ʻoutou e haʻapaʻari ʻoutou, E tuʻu atu ia vau i te hōhoʻa o te ʻohipa paʻari. Tā rātou i au atoʻa. Tā te auraʻa, te feiā faʻaʻetaʻeta haʻapaʻari rātou i tā rātou hinaʻaro e fāriʻi i tā te Atua parau. Terā ia te mea faʻanahohia rātou te pohe. Faʻanahohia rātou i te pohe. Faʻanahohia rātou. E riro terā taime te hā, te pohe paʻi. E ʻohipa toʻetoʻe, e ʻohipa paʻari. E ʻohipa riʻariʻa. E ʻohipa riʻariʻa, e vāvāhi ʻōna i tō ʻoe feruriraʻa. E, māmā atoʻa. Terā ia hōhoʻa. Teie nei, i roto i terā ʻīrava 7 o te pene 8 o te puta ʻApotarupo, tē faʻahitihia ra te auahi i ʻānoʻihia i te toto. E aha te auraʻa teie parau te toto, ʻorometua? E, te auahi, e aha tōna auraʻa, te auahi. E auahi, e taoʻa haʻamou. Vāhi tāna e haere, ʻaita e ʻohipa e toe. E? E aha atu ē. Nō te aha te toto? Te toto e hōhoʻa ia nō te ora, nō roto mai i te hōʻē ʻohipa i ravehia. Te toto, te ora ia o te taʻata. E aha terā auahi? Terā mai e parauhia ra e piti, ā? E piti mea ʻānoʻi. ʻUa huru e rave na e tātou i te hōhoʻa o ʻAifiti. Te mau taʻata ʻAifiti, e ʻere te mea faʻaherehere. E feiā taehae terā i niʻa iho i terā mau tītī o ʻĪteraʻera. E? Mea rahi tā rātou mau ʻohipa tiʻa ʻore rave. Mai te auahi ra tō rātou hae, ʻere? E hāmani noa rātou i terā mau te tāʻirihia, hōʻē ā peu, tūtū noa hia i te auahi. Tāʻirihia, toto maniʻi, terā mau feiā i hāmani noa e tītī nā ʻAifiti, maniʻi tō rātou toto. E? ʻUa rave mai te Atua i terā hōhoʻa. Faʻatano i niʻa i te ʻohipa tā rātou i rave i tōna pupu taʻata. ʻEre? ʻEre? Tō ʻoutou māuiui mai te auahi ʻama ra. Nō te toto tā ʻoutou i faʻahāmani. Terā ia tōna auraʻa. ʻEre? E faʻaʻite ra paʻi terā, e rave mai hoʻi te Atua i tā te ʻenemi ʻohipa e rave nei i tōna pupu taʻata, faʻahōhoʻa tō ʻoe pohe, mai terā atoʻa ia. Teie nei, ʻorometua, i roto i te utuʻa o te faʻanahohia, fāriʻihia i teie mau feiā, tē faʻahiti ra paʻi tā rātou ʻīrava 7, e tīrīhia mai ra i raro i niʻa iho i te fenua nei. I roto i te reo farāni, nā ʻō ra paʻi ē, nā ʻō ra ē, le tiers de la terre fut brûlé, et le tiers des arbres fut brûlé, et toute herbe verte fut brûlée. Teie nei, nō te aha, e aha teie tuhaʻa nei, hōʻē tuhaʻa, i niʻa i te toru, ʻo rātou tei faʻaruru i teie tāpaʻo pohe. E aha te auraʻa e parau-ana-hia? I roto i te parau, ʻo te parau tohu, tiers, hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru, ā? E aha paʻi terā e toru? Terā te vāhi tā tātou e feruri ra. Mea pinepine parau i roto i te mea, te parau tohu. Tiers, ʻere ānei? Hōʻē ānei tuhaʻa, i niʻa i te toru o te fenua ʻAifiti. E pāpū. E? Hōʻē ānei paʻi tuhaʻa i niʻa i te toru o te fenua ʻAifiti. Tei ravehia e te Atua. E? Mea pāpū te reira iho ā. E ānei? E. Mea pāpū rā, tā tātou ʻohipa e nehenehe e parau. ʻIa parau-ana-hia i te mea nā e toru. E aha te auraʻa te nūmera toru? Mua i te Atua, e toru mea e vai ra. I roto i te Atua ra. ʻO vai? Metua. E. Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻEre? Pauroa te mau ʻohipa e arataʻihia i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i tahito, e ʻo tātou i teie mahana. Terā, te Atua, Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻŌna terā e arataʻi ra. ʻEita tātou parau, rātou e toru. Terā e toru, hōʻē. ʻEre, parau-ana-hia, te Atua mana hope. E aha ia te hōʻē, roto mai i terā hōhoʻa? Hōʻē tuhaʻa i roto i te oraraʻa, hōʻē tuhaʻa i roto i te ao. Tā te Atua e piʻi ra. E tā te Atua e faʻautuʻa ra mai te mea ʻaita i fāriʻi. Nehenehe ānei ʻo ʻAifiti e riro hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru, i roto i te mau tuhaʻa fenua i ʻō, mea pāpū roa. E ʻere paʻi te taime faʻautuʻaraʻa te ao tāʻatoʻa. Hōʻē rā tuhaʻa i niʻa i terā pae fenua ʻo ʻAifiti, te reira ʻo ʻĪteraʻera i faʻatītīraʻahia. Tā te Atua e tāʻiri ra. E rā nei, terā ia tōna auraʻa teie parau. Mea maitaʻi rā te Atua. ʻAita paʻi tāʻiri pauroa. Hari tāʻiri pauroahia, te faʻaotiraʻa ia o teie ao. Faʻaoti na e te Atua, e ʻere faʻahou te reira nō tuhaʻa, te ao tāʻatoʻa. Teie nei, teie nei, ʻorometua, i roto i tā tāua ʻīrava 8 e te ʻīrava 9 o teie pene 8, te puta ʻApotarupo, Apocalypse chapitre 8, verset 8 à 9, hein? Tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, ʻua faʻaʻoto mai ra te piti o te merahi i tāna, e mai te mea ē ʻua tīriʻia te hōʻē mouʻa rahi ʻama i te auahi i raro i te miti, e riro atu ra te toru o te tuhaʻa o te miti ra ei toto. ʻĪrava 9, pohe atu ra te toru o te tuhaʻa o te mau mea ora i raro iti e te tai ra, e te toru o te tuhaʻa o te mau pahī ra, e ʻua pau ihora ia. E nehenehe ānei te haʻamāramarama mai te auraʻa o teie parau, nō te mea, tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē mouʻa auahi, ʻere? E mouʻa rahi auahi riʻariʻa teie, ē? Terā mau hōhoʻa i roto i terā paʻi tā ʻoe faʻahiti ra. Parau hoʻi paʻi terā mau hōhoʻa faʻataipe. Faʻaauraʻa. Faʻaauraʻa paʻi ia. Faʻaauraʻa i te aha? Parau nā hea e mouʻa. E aha te auraʻa te mouʻa? I roto paʻi i te parau tohu, ē? ʻIa faʻahiti nā hea paʻi te mouʻa. Hōʻē tuhaʻa ānei te rua. Tā te auraʻa, hōʻē nūnaʻa. Hōʻē nūnaʻa i roto i tōna vairaʻa, i roto i te vāhi i tupu ai te mau ʻohipa tei ravehia nō te faʻaʻino i tā te Atua ʻohipa. ʻEre? Terā ia, mouʻa auahi, mai te ʻama auahi ra. Mea pinepine i roto i te Pīpīria e faʻahitihia terā parau, tāʻuehia i roto i te moana. ʻEre? Tā te auraʻa, te mau tua, tā te Atua e tuʻu. Mai terā ia, tā tātou i te hurihia mai roto i tā te auraʻa, hurihia hia. I roto i te nūnaʻa o teie ao, nō roto mai te nūnaʻa o teie ao. Faʻatupu i te Atua. E tā te auraʻa, i ʻō nei i roto i terā parau tā tātou i terā. Te mau ʻohipa ia tā te Atua e rave, ʻere, e faʻaʻiteraʻa. ʻIa vai. E faʻaʻiteraʻa i te ʻenemi nā mua. Mārō ʻoe i te rave i terā, nō te hāmani ra i tōʻu taʻata, tōʻu pupu taʻata, terā tā ʻoe. Teie ia hōhoʻa tā tātou e ʻite nei. ʻUa rahi mai hōhoʻa haʻapāpūraʻa, te huru o te riri o Iehova i niʻa iho i te feiā tei hāmani ʻino i tōna mau taʻata. Hōʻē ā teie mahana. Faʻaroʻo atoʻa tātou i terā mau parau. ʻEre, te ʻū ʻana o te riri o Iehova, nō reira i parauhia ai, faʻaʻoto nā hea te pū, ʻere te parau ʻārearea. Parau peʻapeʻa tō roto i terā nā pū e hitu. Terā ia te ʻū, hōʻē ā terā i faufaʻa tahito. Te ʻū ʻana o te riri o te Atua, tāna i faʻaʻite nei i ʻAifiti. ʻEre? Terā ia nā pohe e 10 tā tātou i ʻite. I roto i te faufaʻa ʻāpī, ʻere, e ʻite tātou, te ʻū ʻana o te riri o te Atua i te feiā tei hāmani ʻino i tōna mau taʻata, nā pohe e hitu. Teie nei, ʻorometua, e nuʻu tā tāua taiʻoraʻa i mua, i roto i te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11, o teie pene 8 te puta ʻApotarupo, Apocalypse chapitre 8, verset 10 à 11. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, ʻua faʻaʻoto ihora te toru o te merahi i tāna, e ʻua maʻiri mai ra te hōʻē fetiʻa rahi mai te rāma ʻura ra, nō niʻa mai i te raʻi, maʻiri mai ra i niʻa i te toru o te tuhaʻa o te mau ʻānāvai ra, e i niʻa iho i te mau pape pihaʻa ra. ʻĪrava 11, e te iʻoa o taua fetiʻa ra i maʻirihia ʻo Apetineto ia, Apetineto. Māramarama atu ra te toru o te tuhaʻa o te mau pape ra, mai te Apetineto atoʻa ra ia e rave rahi te taʻata i pohe i te pape, nō te mea ʻua maramara. Teie nei, ʻorometua. ʻOia. ʻIa hiʻo anaʻe au teie mau, e taiʻo anaʻe au teie mau mea, teie mau parau nei, faʻakatari paʻi ē, mai te hōʻē ʻaroraʻa o te tupu ra i te raʻi, ʻere? Te tare o te mau ʻōhoʻi e teretere nei nā roto i te raʻi, météorite, ā? tē haʻataʻero nei rātou i te mau pape. Teie nei, e aha te tahi ia manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie nau ʻīrava e piti nei, ʻorometua? Nō niʻa iho i terā parau, i te toru, i te maha o te pū. ʻEre? Bien. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa iho i te tau tā tātou i tuatāpapa mai na, ʻere? Parau paʻi tātou i roto i terā paʻi nā tāpaʻo tāʻati e hitu. ʻAore rā nā ʻĒtārētia e hitu. Hoʻi hoʻi tātou i reira. E rave mai tātou, nā ʻĒtārētia e hitu, ʻoia hoʻi, ʻEfetia, ʻere? Temurina. ʻEfetia, te tau ʻāpōsetolo. Temurina, te tau ia o te mau hāmani nō rā, nā pū ia e piti. Nā pū e piti. Haere mai tātou ki te toru, tā ʻoe faʻahiti ra. Te toru o te pū, Peretamo. E aha te ʻohipa i tupu? Peretamo. Tī ʻorometua. Tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻaʻoto ihora te maha o te merahi i tāna, tāʻirihia ihora te toru o te tuhaʻa o te mahana, e te toru o te tuhaʻa o te marama, e te toru o te tuhaʻa o te mau fetiʻa, pōiri ihora te toru o te tuhaʻa ia rātou ra, e ʻaita rā te toru o te tuhaʻa o te marama. Tātou i teie nei te hōhoʻa. Parau na tātou i te ʻāueueraʻa fenua. Terā e mau fenua, parau, ʻāueue rahi te fenua. Hōʻē tuaʻani i te ʻāueue. E mea, te ʻāueueraʻa fenua mātāmua roa i raro aʻe i te ʻāʻamu o te ao i muri aʻe i te tirui. Hōʻē noa, haʻamata. Te ʻāueueraʻa rahi roa e terā i tupu i roto i te ao, tāpaʻo. Terā i tupu i te aha? I te 19 nō Mē, 1780. Te fenua pōtiti. ʻEre? Te fenua mātāmua terā i tupu te ʻāueueraʻa fenua e terā miti rahi tsunami. 15 mētera i te teitei, e 90,000 taʻata i pohe terā mahana. Tāpaʻo nō te tau. Faʻaʻite mai ra te Atua, terā mau ʻohipa e tupu, e tāpaʻo, faʻaʻite ʻoutou ē, e faʻaoti hoʻi. Alors, te piti, terā pō 19 nō Mē, 1780, e pō ʻatiraʻa ʻāvaʻe terā, te marama. ʻIa haere mai ra, ʻua rue mai te poʻipoʻi hora 9, te haʻamataraʻa terā ʻohipa, ʻohipa maere. Haere roa i te 12 terā pō, ʻa tahi ra te mahana hoʻi mai, te marama hoʻi mai, te ʻiteraʻa mai te marama e toto. Mai te toto ra. ʻEre? Teie nei, e aha tā tātou ia, terā ia taiʻo mahana, ʻere? Tō terā ia. Terā mea, vāhi tā tātou e parau ra, ʻoia hoʻi te fetiʻa, maʻiri mai te fetiʻa. Te ueueraʻahia te fetiʻa i niʻa i te fenua, ʻere? Te 13 nō Noema, matahiti 1833. I niʻa i te reva taʻatoʻa o Marite. Faʻaʻite ra te mau pāpaʻi ʻāʻamu o terā tau, mai te mea ra e fea mirioni, mirioni mea, fetiʻa i roto i te reva mea hōroʻa. Mau tāpaʻo terā i te tau. Haʻapāpūraʻa i tō te ao e haere atu au. ʻIa oti rā te ʻotoraʻa pū. Te feiā e faʻaroʻo, e tariʻa, e ora. Tei ʻore rā, e faʻatae hoʻi vau i tāʻu hopeʻa. I te parau mau ʻorometua, hou te hoʻiraʻa mai o te Metia, mai niʻa mai te ata o te raʻi, terā ia te mau ʻohipa o te tupu, hou ʻoia e hoʻi mai ai, ʻia haʻaferuriraʻa ia tātou, e haʻamāramaramaraʻa ia tātou, e aha paʻi tā tātou e māʻiti. Māʻiti ānei tātou teie mau fifi nei, mau pohe, ʻaore rā, māʻiti ānei tātou i te ora. Terā ʻīrava tā tātou i faʻahiti inanahi ra. Faʻaʻoromaʻi rahi rā tō te Atua ia tātou. ʻAore roa e hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa ra te tātarahapa. Nō reira, ʻaita te Atua i faʻatupu atu ra terā, faʻaara mai ra rā. E tupu ra. Nō te mea, nō tōna faʻaʻoromaʻi ia tātou, e fea matahiti teie nei? 2000 matahiti tōna faʻaʻoromaʻi ra. ʻAita e hinaʻaro i pohe. E faʻaoti rā ʻōna i tāna haʻavāraʻa. Nō te aha? Nō te mea, e tae mai terā taime, eʻita tō te ao e faʻaroʻo faʻahou. Faʻaroʻo faʻahou, ā? E hoʻi mai hoʻi te Fatu, mai tā rāua i faʻaau, haere mai hā, faʻaoti. Haʻavāraʻa. ʻĀfaʻi mai te utuʻa. Voilà. E reira, e reira e hoʻi mai terā mau parau ʻoe, mai te mouʻa auahi, mai te hana e tua, e utuʻa. E ʻere te mahana ʻārearea, e mahana peʻapeʻa rahi. Teie nei, ʻorometua. E haere mai tāua i niʻa iho i tā tāua ʻīrava hopeʻa o te pene 8, hein? Apocalypse chapitre 8, verset 13, hein? E tē nā ʻō ra teie ʻīrava 13 ē, e ʻua hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maʻueraʻa nā rōpū i te reva nei, e te piʻi-hua-raʻa i te reo ē, e pohe, e pohe, e pohe tō te feiā e pārahi i te ao nei, i te ʻoto hoʻi o te pū o nā merahi toʻotoru e fātata i te ʻoto nei. ʻAita i oti tā tāua taiʻoraʻa, haere tāua i te pene 9, i te ʻīrava 4. Alors, Apocalypse chapitre 9, verset 4. Tē nā ʻō ra, i aʻohia mai rātou ē, ʻeiaha e rave noa atu i te mau ʻehere o te fenua nei, e te mau rāʻau riʻi ʻota ra, e te mau rāʻau rarahi atoʻa ra, ʻo te mau taʻata ra, ʻaore te tāpaʻo a te Atua i niʻa iho i tō rātou ra, ʻo rātou anaʻe ra. E te ʻīrava 20, e tae atu te ʻīrava 21. Verset 20 et le verset 21 du même chapitre 9 de Apocalypse. Tē nā ʻō ra ʻīrava 20 ē. E te toeʻa o te taʻata ra ʻo tei ʻore i pohe i teie nei mau pohe, ʻaore ia i tātarahapa i tā rātou ʻohipa i rave ra, e ʻeiaha rātou e haʻamori i te temoni, e te ʻītoro ʻauro ra, e te ʻārio, te veo, te ʻōfaʻi, te rāʻau, ʻo tei ʻore e tiʻa ʻia hiʻo ra, e ʻia faʻaroʻo, e ʻia haere, 21, ʻaore atoʻa hoʻi rātou i tātarahapa i tā rātou taparahiraʻa taʻata, e tā rātou tahutahu, e tā rātou faʻaturiraʻa, e tā rātou ʻeiāraʻa. E uiraʻa, ʻorometua. E uiraʻa, e uiraʻa poto noa teie, ʻorometua, ʻia au i teie mau ʻīrava tā tāua i taiʻo nei. ʻO vai te tumu o te mau haʻavāraʻa o nā pū toʻohitu? Māuruuru maitaʻi. ʻIa pāpū maitaʻi tō tātou manaʻo i roto i te puʻe ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai ra. ʻUa oti te ʻohipa a te Atua. Muri aʻe i tō te Atua faʻaʻiteraʻa, tonoraʻa i te mau merahi, ʻaore rā, te mau tāvini nōna ʻati tiʻa aʻe teie ao. ʻEre? Terā, i roto paʻi i terā parau e ʻati, e ʻati, e ʻati, e toru taime, nō te aha? E ʻati tō te feiā i faʻaʻino i te iʻoa o te Metua, Iehova. E ʻati tō te feiā i faʻafaufaʻa ʻore i te iʻoa o Iehova, tā tātou parau-tiʻa, Ietu Metia. E ʻati tō te feiā ʻaita e hinaʻaro e faʻaroʻo i tā te Vārua, terā e parauhia ra, ʻeiaha e faʻariri i te Vārua o te Atua e tāpaʻohia e ʻoutou. ʻAita mai teie nei tātou terā puʻe ʻīrava. E aha te parau, nō vai terā e parauhia ra i ʻō nei, ʻati, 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 te mau taʻata i pārahi i te fenua nei. E ʻo tei faʻaʻitehia i te ʻevaneria mai tōna haʻamataraʻa e tae roa atu i te hopeʻa. E tē faʻahiti faʻahou ra, tē vai ra terā mau taʻata, ʻo tei, ʻua tāpaʻohia atu, tē vai atoʻa ra terā mau feiā, ʻere, ʻua ʻite rātou i terā parau. ʻUa faʻaroʻo rātou i terā parau. Mea, e aha te fifi? ʻAita rā rātou. I tātarahapa. Tātarahapa. ʻAita rātou hinaʻaro i tāpaʻohia rātou i te tāpaʻo a Iehova. Mai te feiā i tāpaʻohia, ʻo te feiā ia e tiʻa i mua i terā mahana, eʻita rātou e tāfetafeta faʻahou i nā pohe e hitu. Terā rā feiā, ʻua ʻite rātou, ʻua haʻapiʻihia atu, ʻua faʻaroʻo, ʻaita rā rātou, e tāmau noa rātou i terā vai, ʻo terā ia feiā e parau, e ʻati, e ʻati, e ʻati, tō ʻoutou te feiā i faʻaʻino i te iʻoa o Iehova, faʻaʻino i te iʻoa o Iehova, tā tātou parau-tiʻa, faʻaʻino i te iʻoa o te Vārua Moʻa. Teie nei, nō te tururaʻa i te ʻorometua terā manaʻo tō ʻoe, tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, tē tāpoʻi nei ʻo nā pū toʻohitu i te hōʻē tuhaʻa o te mau ʻohipa tei ʻōmua mai te anotau o Ioane. E tē nā ʻō ra i muri mai ē, e faʻaoti-roa-hia atu ai ʻia tae i te hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. Nā vai haʻapāpū te reira, i roto ia i te ʻĀpōtarupo i te pene 11, 11, mai te ʻīrava 13, 15, e tae atu te ʻīrava 18. ʻEre? E taiʻo tāua teie nau ʻīrava nei. Apocalypse chapitre 11, verset 15 jusqu'au verset 18. Tē nā ʻō ra paʻi e ʻīrava 15, ʻua faʻaʻoto mai ra te toʻohitu o te merahi i tāna, e mau reo rarahi atu ra tei niʻa i te raʻi, i te nāʻōraʻa ē, ʻo te pātireia rā o teie nei ao, ʻua riro ei pātireia nō tō tātou Fatu, e nō tāna ra Metia, e vai ia i te hau iāna e a muri noa atu. E te mau perepitero e 24, e pārahi i niʻa iho i tō rātou mau terōno, i mua i te aro o te Atua ra, tīpapa ihora ia i raro i tō rātou mata, e ʻua haʻamori atu ra i te Atua. 17, nā ʻō atu ra ē, e haʻamaitaʻi mātou iā ʻoe e te Fatu, e te Atua mana hope, ʻo tē vai nei, ʻo tē vai na, e ʻo tē vai ā e a muri noa atu, nō te mea ʻua faʻatupu ʻoe i tō ʻoe mana rahi, e ʻua riro te hau iā ʻoe. 18, i riri na te mau fenua, e ʻua ʻitehia mai tō ʻoe riri, i te taime o te feiā i pohe, e haʻavāhia ai rātou, e hōroʻa ai hoʻi ʻoe i te utuʻa nā tō mau tāvini ra, nō te mau perofeta, nā te feiā moʻa, nā te feiā mataʻu i tō ʻoe iʻoa, ʻo tei teitei, te haʻehaʻa, te taime tē pohe ai iā ʻoe i te feiā i pohe ai tō te ao ra. Terā te tahi piʻiraʻa ʻorometua, ʻia nehenehe. E parau nehenehe roa teie. Tae atu i te pene 11. Ara, e aha te pūʻohuraʻa o terā parau? Terā iho i roto i te haʻapiʻiraʻa a te tāpati. Tē faʻahiti ra, te ʻotoraʻa pū o nā pū e hitu. Mai te hōʻē e tae roa atu i te hopeʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, tē pūʻohu nei te ʻotoraʻa pū. Mai te hōʻē e tae roa atu i te hitu, i te aha? I te tereraʻa o te mau parau o te ʻevaneria o te ora mure ʻore tā Ietu i hōroʻa mai, mai te tau Ioane. ʻEre? Roto i te ʻApotarupo, e tae roa atu i te faʻaotiraʻa te ʻāʻamu nō teie ao. Tei roto, teie parau, te pūʻohuraʻa a te Atua, terā pū e hitu, te ʻevaneria e faʻaʻotohia, faʻaʻite ia rātou, e aha te mea e tupu mai. E ʻo te feiā e tariʻa tō rātou, ʻa faʻaroʻo. ʻA faʻaroʻo, e ora ia. E ʻo tei ʻore faʻaroʻo, terā ia. Nō reira, teie ia parau, tā tāua e faʻaroʻo mai nei, ʻere? Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaʻotohia te reira puru, te reira paʻi parau, ʻere ānei, e nōhia mai. Haere roa i roto i te ārairaʻa o te raʻi. ʻO vai terā e ārai ra i te raʻi? Tē faʻaʻite ana nei, ʻere, tae roa i roto i te raʻi, te ārairaʻa, tae roto i te pene 8, ʻere? Te Fatu Ietu. Te Metia. E, teie nei, e aha tāna i hōroʻa mai i tāna mau tamariʻi, i tāna pupu taʻata? Terā e faʻahoʻohia ra i te merahi. E tiʻa mai ʻō, haere ʻō, ʻere? ʻOia hoʻi te auraʻa, te mau feiā tonohia i roto i tōna pupu taʻata, i roto i te ʻĒtārētia, i roto i tāna ʻĒtārētia vai ra. Te feiā ia, ʻāfaʻi ra i roto i, ʻia taiʻo tātou, i roto i te ʻApotarupo, pene 14, tuhaʻa haere mai muri mai, tē mau ra ia ʻoe e aha te parau i roto. Teie te faʻaʻoromaʻi. E faʻaʻoromaʻi rahi. E mea taʻa ʻē hoʻi ia tātou e parau, nā parau poro e toru, nā merahi e toru. ʻEre? ʻO vai terā e faʻatupu ra i te parau poro nā merahi e toru? Te ʻĒtārētia hopeʻa ia a te Fatu Ietu. Terā ia ʻĒtārētia, tā tātou i taiʻo pinepine, tōna parau i roto i te ʻApotarupo pene 12 ʻīrava 17, paʻi te pene 14 ʻīrava 12, tei ʻō nei te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻere? Tei mau i te ture a te Atua, te faʻaroʻo ia Ietu. Mau. Te parau atoʻa terā, te ʻĒtārētia toeʻa. E aha terā toeʻa? Te ʻĒtārētia toeʻa, te ʻĒtārētia ia e rave ra i tāna ʻohipa, te feiā i haere faʻaʻite tō te ao. E tae teie parau poro i te hopeʻa. Nā parau poro e toru, nā merahi e toru. ʻAita tā te taʻata faʻahou i roto i te ao e nehenehe e faʻahou e pari. Nō vai te hape? E aha te tumu terā mau pohe haere mai? Nā teie ao hoʻi i hinaʻaro. Tō rātou faʻaroʻo ʻore, turituri. ʻEre, faʻaʻitehia te parau tiʻa a te Atua. Pātoʻihia rā, faʻainuhia. Nō reira, ʻa hiʻo maitaʻi na tātou i ʻō nei. E aha te fifi rahi roto i terā? ʻOia hoʻi, nā pae e piti. ʻEre? Te pae o teie ao, tāpirihia ia vai, te ʻenemi, te tiaporo. ʻĀpitihia atu, ʻānitihia atu i te pae nō te aha? Nō te haʻapaʻoraʻa teritetiano. Teie pae. Terā hoʻi ia feiā, ʻere, eʻita rātou e taui i tō rātou feruri, e tō rātou tiʻaturiraʻa. Teie nei, ʻorometua, nō te pūʻohuraʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te mea, ʻua tae tāua i te hopeʻa o te uāti, tē nā ʻō ra te ʻīrava, faʻaʻite atu te ʻīrava 11, te ʻīrava 14 o te ʻApotarupo i te pene 10. ʻApotarupo i te pene 10, mai te ʻīrava, faʻaʻite atu te ʻīrava 11, e te ʻīrava 14. Apocalypse chapitre 10, versets 8 à 11 et le verset 14. ʻAre, taiʻo mai. Non, jusqu'au verset 11. Tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, ʻua parau faʻahou mai ra iāʻu taua reo nō niʻa i te ʻei tāʻu i faʻaroʻo ra, nā ʻō mai ra, ʻa haere, ʻa rave i te puta iti, i mahau i roto i te rima o te merahi, e tiʻa i niʻa iho i te miti, i niʻa iho i te fenua ra. Haere atu ra vau i taua merahi ra, e ʻua parau atu ra vau iāna, hōmai na te puta iti na, e ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa rave mai ā, ʻa ʻamu, e ʻia pau, e maramara tō ʻōpū, ʻāreʻa tō roto i te vaha ra, e monamona ia mai te meri ra. 10, ʻua rave atu ra vau i taua puta iti i roto i te rima o te merahi ra, ʻamu iho ra vau e pau aʻera, mai te meri ra, e te monamona i roto i taʻu vaha, ʻia pau ra te ʻamuhia e au ra, maramara atu ra taʻu ʻōpū. ʻĪrava 11. E ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu ē, e tohu faʻahou ā ʻoe i mua i te aro o te mau nūnaʻa e rave rahi, e te mau fenua, e te mau reo ʻē, e te mau ariʻi atoʻa hoʻi. Terā, ʻorometua. I mua i teie parau nei, ʻorometua. ʻAita te ʻūputa o te aroha i piri atu ra? ʻAita, ʻaita. E tē piʻi nei ia teie reo i te mau taʻata atoʻa tē hinaʻaro, ʻere? ʻUa, pāpū maitaʻi te reira parau. Haere mai. E, ara, haʻapoto mai e tāua, nā ʻō poto hoʻi te mea, ʻere? Terā paʻi ʻō nei, maoro paʻi te puta i tāna rima, ʻo Maheu. ʻUa tītoʻo ihora tōna ʻāvae ʻatau, tē nā reira ra, i niʻa iho i te miti. E tōna ʻāvae ʻaui i niʻa iho i te aha, i niʻa iho i te fenua nei. Faʻaʻiteraʻa teie terā puta iti. E aha terā puta iti? Mā te mea iti noa. ʻOia hoʻi, terā parau, ʻua tītoʻo tōna ʻāvae ʻatau i niʻa i te fenua, e te tahi pae i niʻa i te miti, ʻo te auraʻa, te haereraʻa ia te ʻevaneria, nā te mau fenua o te ao. E nā te mau motu atoʻa o te mau moana. Piti parau, mau fenua, e te mau motu atoʻa, mau fenua e vai nei. Tō tātou pae. Rave mai tātou hōʻē haʻapāpūraʻa i te turu o te parau. E aha te mea i tae mai ai te ʻevaneria i tō tātou pae moana. Océan Pacifique. Moana Patifita. Te mau motu o te Moana Patifita. 5797. Tae mai. ʻUa haere mai. Terā mau parau i ʻāfaʻihia mai, mai te tau mai tō tātou, ʻua tae mai ʻo tātou. Teie mahana, ʻua ʻohu, ʻere? Teie nei, terā paʻi parau nei, terā paʻi parau e nō te mea, nō terā paʻi puta iti. Alors, te reira, terā ia, ananahi, e hiʻo ʻoutou te reira parau, ananahi, te reira parau e mahiti mai ʻoia hoʻi. Terā parau i ʻō nei parauhia ra, ʻua haʻamata terā mau ʻohipa, i tā tātou i faʻahiti ra, tā tātou i faʻahiti ra i ʻaruʻe ra, ʻere? Faʻahiti faʻahou atu ā vau. ʻAueueraʻa rahi fenua roa e te ao, tei tupu i te ao nei te taime mātāmua, terā ia, 1er novembre 1755. Mahana mātāmua nō Noema, terā ia fenua pōtiti, ʻere? Te haʻapōiriraʻa mahana e te marama, e te riro i toto, 19 nō mē, 1780. E muri iho, te maʻiriraʻa fetiʻa, terā ia 13 nō Noema, ara, hiʻo mai na tātou. Terā taiʻo mahana, 1755, 1780, 1833. ʻUa piri mai ia tātou i te aha? Te hopeʻaraʻa. Te hopeʻaraʻa o vai? Te mau nūnaʻa tei haʻamata mai tōna ʻāmui. ʻEre? ʻUa tano mai terā mau tāpaʻo, e faʻaotiraʻahia te parau nō terā mana i roto i te puta Taniera. Tā tātou ia e hiʻo i ʻō pēnei ananahi, ʻere? ʻOia hoʻi terā mana, tāmata ʻōna e ruri ē i tā te Atua ture. Faʻaʻino i te iʻoa o te Atua, ʻere? E mana hā terā? E mana hau poritita pae faʻaroʻo. Tē vai ra terā mana. Tē vai ra te mea tātou, paraparau atu ai. Paraparau atu ai. ʻEre? Terā ia. Nō reira, tē tano ra te parau tohu, ʻere? Nō reira, ʻia haʻamata mai tātou i te matahiti 1800, i reira, haʻamata mai hōʻē tau taʻa ʻē, te poro faʻahouraʻahia i te parau nō te hoʻiraʻa o Ietu. E te reira tau, ananahi tātou e ʻite ai, e te reira parau, pāpaʻihia i roto. Tā tātou rā e tāpeʻa mai, pauroa terā mau parau e parauhia ra, ʻua hope te tau, e faʻaoti hoʻi te Atua. Mai tei faʻaotohia mai, mai te mau ʻāpōsetolo, tae roa mai i teie mahana. Terā ia ora, tā tātou tau e ora ra, tei roto tātou i te anotau hopeʻa e faʻaoti ra te Atua i tāna ʻohipa. E faʻaora te Atua i tōna ra pupu taʻata i tāpaʻohia e ana te ao tāʻatoʻa. ʻEre? Hoa here mā, terā mai ia te tahi parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou. Teie nei, ʻorometua, nō te faʻaotiraʻa e ʻōpani roa ra i tā tāua paraparauraʻa, tē faʻahiti nei te uiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e aha hoʻi tā teie mau mea peʻapeʻa e vai mau nei e nehenehe e tauturu mai ia tātou, ʻia hiroʻa. E mea faʻahiahia mau te mau parau fafau o tā tātou i fāriʻi i roto ia Ietu. Teie nei, e aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa? Tei ia tātou rā tātaʻitahi, ā? Te faʻaotiraʻa ʻorometua, i niʻa iho i teie mau parau faʻaara o tei hōroʻahia atu. ʻEre, e ʻia nehenehe te nūnaʻa nō Pōrīnetia nei, e i rāpae atu, ʻia ʻite ē, tē vave mai nei te hoʻiraʻa mai o te Mesia, e au tātou ʻia tātarahapa. Te piʻiraʻa ia a Ietu ia tātou i teie mahana. ʻOutou e faʻaroʻo mai. Haere mai ʻoutou iāʻu nei te feiā atoʻa i haʻarahi, e tei teimaha i te hopoiʻa. Nāʻu ʻoutou e faʻaora. E reo terā o te aroha. Te reo terā nō roto mai i tō tātou Fatu. Tē piʻi mai ra ia ʻoe, te nūnaʻa māʻohi, tātou e faʻaroʻo mai ra. Hinaʻaro te Fatu ia ʻoe. Hinaʻaro ʻōna ʻia ora tātou pāʻatoʻa. ʻEita tātou e faʻataupupū faʻahou i niʻa i te manaʻo ē, ʻaita, ʻua tano mātou, ʻua tano ʻoutou, ʻaita. Teie parau tā tātou e faʻaroʻo mai nei, ʻaita hōʻē taʻata e tano, ʻo te Atua anaʻe. Tē hōroʻa mai ra rā te Atua i te parau tano. ʻIa peʻe tātou i te mea tano, e tae tātou i te ora. Faʻaitoito anaʻe. ʻAita tātou i niʻa i te faʻatanotanoraʻa, ʻo vai te tano, ʻo vai te hape. Hōroʻa mai ra rā te Atua i te mea tano. ʻIa haʻapaʻohia, e tāpae atu ai tātou i terā mahana rahi. ʻĀrueraʻa, faʻateiteiraʻa, faʻahanahanaraʻa. Pārahi atu ai tātou i roto i te pātireia mure ʻore o tō tātou Fatu. Terā ia, hoa here mā, e faʻaroʻo mai ra. Hinaʻaro mai ra te Atua ia tātou pāʻatoʻa, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. Pārahi i roto i te tau mure ʻore. E tō tātou Fatu here ariʻi nui ʻo Ietu Metia, tō tātou Metua i te ao ra, te Vārua Moʻa, tō tātou ʻorometua, e arataʻi faʻaitoito, tae noa atu i te hopeʻa. Terā ia mea mā, te auraʻa o te mau pū o tā tātou i tuatāpapa nei, e ananahi, e hiʻo mai tātou te merahi mā te puta Maheu, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i te roaraʻa o te mahana. E nā te ʻorometua Philip e faʻaoti mai tō tātou pure. Tō mātou Metua here i te raʻi i teitei ra. Te Atua rahi, te Atua mana hope, ʻoe tei ʻī roa i te aroha e te hāmani maitaʻi rahi. ʻOaʻoa nei mātou, e māuruuru mātou i tā ʻoe parau, faʻahaʻamanaʻo ia mātou. Te rahi o tō ʻoe aroha, tō ʻoe hinaʻaro, ʻia ora tō te ao. Mai tā ʻoe hoʻi e faʻaʻite mai i roto i te mau tāvini. Faʻaʻoromaʻi rahi tō ʻoe ia mātou i te taʻata nei. ʻAore roa e hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻaraʻa te ora. E tō mātou ia hinaʻaro, tō mātou Metua i te poʻipoʻi, e reo tāparu ia ʻoe tō mātou Metua, tō mātou Fatu, tō mātou te Vārua Moʻa. ʻIa faʻaroʻo mātou i tā ʻoe parau. ʻIa faʻaorahia atoʻa tō mātou nūnaʻa, i niʻa i tō mātou tuhaʻa fenua i roto i teie ao. ʻIa fāriʻihia mātou i roto i tō ʻoe aroha. E tae noa atu i terā mahana rahi, e tiʻa ʻāmui ai mātou i mua iā ʻoe tō mātou Fatu here, Ariʻi nui Ietu Metia, ʻo tē ʻāfaʻi mai i te ora e a muri noa atu. Māuruuru atoʻa e te Vārua Moʻa, tā ʻoe haʻapiʻiraʻa ia mātou, tā ʻoe arataʻi ia mātou. Tāmau ā ʻoe i te parau mai i roto ia mātou, e te feiā e faʻaroʻo mai nei, pāpaʻi i roto i te papa o te ʻāʻau. ʻIa ora mātou, ʻia tiʻa mātou i terā mahana, nō ʻoe e a muri noa atu. I roto i tō ʻoe iʻoa moʻa, tō ʻoe iʻoa nō te aroha, Ietu, ʻia ani atu ai mātou i teie pure, e te tāmā faʻahou ra ʻoe tā mātou mau hara atoʻa. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.